like that? You wan kind? Why am I Abago? Wetin carry you come? Why you shouting my name? Wetin? No dey shout for me o. Na market I bring come, come sell for you. Get out of my sight before I. Your mouth. You say na only you dey buy waste product? I go carry am go sell for another person. Hey! You call me mad? Am I Sagara? Am I Sagara? Hey! Eruele m ka ube. Calm down, okay? Aka gị ụtọ ụtọ. Your hand is sweetness. Eziokwu. My hand is sweetness. Ezigbo ịkpara m ya afọ ma m nyụọ. Na-eme m ka m njikọlalụ gị, njikọlalụ gị. You want to hold me? Yeah, come. Yeah, come. A little. Yeah. Come. Hey! Have some sugar. Hey! Ebe! I am sending warnings to you. Anywhere I see you close to that girl, anytime, anywhere I see you close to that girl, in fact, anywhere you're walking now, hold packer and hold broom. Because anywhere I see you close to that girl, you use packer to pack your teeth. I'm actually wrong. If this my girl see you close to me, if she see you close to me and because of you she come change her mind, you no go like music wey I go play for you. I go play reggae, you go dance and dance this contour. You dey hear am so? Na because of that useless girl wey no get future, na make you dey talk to me like this. See, I tell you something. If I catch am, I go show am say me and you or no other person. You say you dey stupid now, you go be say I talk bad thing. Eh? Eh? If I talk say you no get sense, you dey stupid, you go be say I talk bad thing, abi? Eh? You wan use 100 naira. You wan use 100 naira chop 23 million. Greedy man. No! If you go bank, if you just issue bank, you go keep the 100 naira. Eh? You go come carry all the whole money wey dey there, dey come outside. Olóṣì. Your mate have saliva in their mouth, your own is acidic. I once banked all my eggs in one basket. And in the end, I was eggless. That's the truth, yes. Oh my God. Ọ nwayọọ nwayọọ ka eji aracha ofe dị ọkụ. Ya wụ little by little, we dey lick hot soup. As we were now, ịwụ hot soup. Nwakwa the liquor of the hot soup. Aga m na-eji nwayọọ. Eh? Na-agwụrụ ọgụ. Na-araga. Na-agwụrụ ọgụ. Ama araga gị ụnọ. Gaa jụọ oyi. I will tell you. This This boy, don't come anywhere close to me. In fact, hey, baby, your kiss, does it come with pushing? What nonsense! What's the meaning of this? Were you trying to kiss him in the public? No, she was trying to baptize me. Stay away from anything that will affect your life. Life is sweeter when people mind their business. I have to take you off my way. Oloma belongs to me. Me and me alone. I never knew you were this wicked.